На Вилєю у Бикичу традицийне колядованє дзецох и старших того року прерихтанє сали Валалского дома култури за 14. януар, Дзень Руснацох, будзе отримане у сали Пасторалного центра. За дзеци почнє на 17, а за старших на 20 годзин. На 21 годзину у церкви Успенє Пресвятей Богородици почнє ся ночне. Того року по обисцох, по шпиваню, буду ходзиц три ґрупи виронаучних дзецох. И у Руским доме у Шидзе по традициї колядованє за дзеци почнє на 17 годзин, кед будзе унєшена слама, а старши до Руского дому приду по саночним, котре почнє на 22 годзин. И того року по обисцох, по шпиваню, рихтаю ше шпиваче младшей ґрупи Културно-просвитного дружтва Дюра Киш.